warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube saya yang sangat sederhana lagi. Kita akan set cara menggiling padi pakai mesin yang sangat sederhana, simple, praktis, terpercaya. Wow. Jos Margando Top Markotop ya. Nih lihat, pasti Anda akan terkesan dengan pakai diesel yang sangat sederhana. Wah, ini tenaganya jos Margandos pokoknya. Anda pasti akan terheran-heran melihat kekuatan dari diesel. Merek apa kuwi? Suzuki. Ini salah satu produk Suzuki yang dari Jepang, yang sebentar lagi akan menggiling padi untuk panen padi, panen raya. Wow. Top Markotop pokoknya. Jos Gandos. Pokoknya ini setting, cara set mesin penggiling padi. Sederhana, simple, terpercaya. Top Markotop, Jos Gandos. Nah, jerone paku loh. Nah, lihat. Jerone paku. Ini padinya nanti dimasukin ke penggilingan itu. Wah, rontok kabeh, bro. Wah. Top. Ya, jos. Kerjakan di bengahan belum. Nah, kalau nggak salah di sebelah depan itu belum. Kalau pengen cari bangsanya harta benda, harta karun, nah di belum. Semua harus nonton video ini. Jangan lupa subscribe video ini. Pokoknya isinya top. Jangan dilewatkan. Terima kasih.